Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze rohomor alsáre foila sáñte borbad diyé. Foila sáñtor mazé tinin di fara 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 noiya manúic ín beci maincé mana goijjé. Tuáñra ARSA-r manúic commander no loiyó, furan commander no loiyó, Isala Mahazor commander no loiyó, ARSA-r furan commander no loiyó, ín gura katel ókkol no loiyó, no loiyó. Beci maincé mana goijjé. Amir sábe biccác gorí, Kuranore biccác goijjé de. Furan manúic ín golaiyé, gasór mazé fillók foijjé ban. Ek bosór no, baade na, giyar mazé, 2017 mazé, zete gáñti maijjé de din loti beimani cúru goijjé. Ate ek dókor dór lukairi, faroma lukairi eriye baade aiccí. Zar beri bate de. Híyan to e kemor mazé ARSA-r namor uore zedún dahati goilló. Ítara to osole dahat. Beha kurele zetukkún bore, hetukkún beha. Amir sábore beci mana goijjé. Ei Saudi Arabottu moloi ókkol, totta moloi ókkole hóde Kuran Córif dóri hóde lo, Kuran Córif dóri hóde wada goríbo. Kuran Córif matát lole baade wada goríbo loi de, híine hóde munafiki goijjé. Amar ín Allah araz gorí hóde no aiyé, etottor moloi, etottor muhaddes sáb. Hóde Allar nobi zobanar mazé fotuwa aiyé, aiyé Allar nobi zobanar mazé hóde endilla hóde munafiki goijjé de hóde, añárar huzure hóde ítara maf diyé hóde ítara jihad golaiyé, folana sába uwa, folana sába uwa, folana sába uwa, amma nuarer fotuwa moloi ókkol. Baade golaiyé, zendilla golaiyé, héndilla munafiki goijjé ARSA-re. Héndilla munafiki. Yá yó de, ARSA-ye zodi mumikká zarfan laile, yá fotuwa moloi hodún aibó, fotuwa maskor hodún asé, amma to fotuwar estimate hodún asé. Tura mura sura tura foriyóre, cíkiyóre, sura tura foriyóre, hodún estimate goddá asé. Hítara moto hóde de, hóde tuáñra hóde zina kengori faribá. ARSA-re golailo, giyar ARSA-re golailo, Isala Mahaz kore furan manúic ín tara, tuáñra dun no buzó, tuáñra buzó dun alam nai, tuáñra no buzó. Héndilla hodún, icára gorí wala hodún abiya. Ín tuáñra báiyain ókkol gurúfor mazé añára ar fottí gurúfot ehón no matini, e gurúf ibát así diya. Kiyólla? Ere WhatsApp gurúfor mazé ar matibálla monca nai ni báiyain ókkol, kiyólla añára honó gurúfot nai, e gurúf ibá así diya. Sar me gurúf ibát uddán, gurúf uddán mai de imbara. Buijjó né báiyain ókkol? ARSA-r mazé ar motto zodi honó uggwá maincé añçiya de, e ARSA-re hóde miliyóre ham goró. ARSA-re mili ham goró. Isala Mahaz loi miliyóre ham goró. Baade Munna gurúf loi mili ham goró. Baade hóde tuáñra ager din diye diye maf di félo. Baade giyare Nur Salama golailo tuáñra. Baade hóde giyare Daktor Yunusore tuáñra mumor muntu diyóre duniyar mazé hóde faáror mazé siyasot faáror mazé golaiyóre ham goró. Yar zin asé, Tuntingiya, Muntingiya, e Nesele, Eleza, Meza, zin hodún e gurúfor mazé asé ya, hín dóro muntu tuáñra duniyar loi ham goró, tuáñra duniyar siyasot faáror mazé tuáñra to mani laibo. Héndilla hoi rohóde moca dibo, abbar honó kessú no laibo. Ar sáte siyasot faáror manúic asé, lorai difa gorér manúic asé, ar sáte elomdar asé, fottí fatir, fottí giyan mazé manúic asé, elomdar asé. Sar me moca dibálla nuaiba, giyai no goríba, aras no goríba. Manúic ín honnuai aras diyai, tuáñra manúic ínore sai liba. Hoddin baade icára endilla goríbo. Hóde ziyán iye, hóde kemot goijjé de, ítara buzí giyói, ítara hóde Kuran Córif dóribo ya, hóde maf di félo. Baade ítara fúañti sam gorí. Fúañti zodi ham goitte gile motto hóde beimani goríbo. Beimani goríbo. Hé ze rohomor military mazé ARSA-r fuain hodún goliyóre, baade ore Mogor gór fura di video maijjé de kena? Héndilla goríbo. Baade ítara ARSA-r fúañti goli, ódode Mogor gór fura dibo, ziyán Amir sábe no goittó mana goré, yían goríbo. Baade musolmanottú dahati goríbo, suri goríbo, yían hóde ARSA-ye gorér diya. Yían hone goré ARSA-ye gorér diya, yían hone goré ARSA-r fiçe uore di, baade nai ARSA-r amor uore di félaibo, ítara asé goi ARSA-ttú nili diboi. Namman ARSA-r uore tái diboi. Zulum goijjé de yían ARSA-r namor uore tái diboi. Zera homare hon roiya, kemor mazé. Age hóde ARSA-ye zulum goijjé. ARSA-ye tui manúic ín ya hoçé yarut. Namman ARSA-r fiçe uore tái giyói. ARSA-r fiç boro duwa. Sar me báiyain ókkol, e dahat zalem inore tuáñra aras goittó no fariba. Iba zettór moloi ók. Iín mouloi no, iín toloi. Añárar bútore mouloi hodún asé, toloi hodún asé. Buijjó né? Ek tiañ dile rui de de, dui tiañ dile añi de de, endilla hodún mouloi asé. Hé mouloi no, iín toloi. Mogor mouloi ziín asé, iín añára leida gorí. Mouloir namor mazé ziíne sarasori óile Kuran hádisor bútore asé, hítara añára leida gorí, hítara mouloi, hítara alem. Hítara óilde alem. Hodún asé mouloir nam diyére toloi gorédde. Binna ek hotá, dinna ek hotá, binna ek hotá. Tottaza misá hotá hoiló diya. Kemon mazé, hettóttor mouloi. Hóde iín hóde, RSI hóde goijjé dé. Hé baade, dui din baade ammá to hóde, añárar hóde, guli dóri hóde, don lage hoó baiyé dé hóde. RSI hóde. Hoó sai. Ken tole iín itarar iman thík asé né? Hí foto video ókkol aijjó asé dé no né? Hí YouTube uththé dé no né? Étolla hoiddé báiyain ókkol, tuáñra foila RSI golti goijjé. Foila Amir sábore bicí maincé mana goijjé. Furan thúni nuya górot lagaile motto uiye dóribo. Furan thúni, furan thúni hóde iín zedún tel mari mari hañsile hañsóre fuk uggúa tái de goi. Baade ui uggúa tái de goi. Gura gór hái felaibó, gura gór hái felaibó. Beci maincé mana goijjé, noiya górot, noiya tottar, noiya giya. Furan zole no mariba, zoñr aibo, furan gas no lagaiba, uiye dóribo. Ódode fisóttu mumikká zai no fare de kiyólla, uiye dóijje de tolla. Ya uiyor gas tas ín félai di, noiya thúni lagai, ya saf gorí zodi RSI zodi ehón ham gorí dekíbo, hóde añára bekkún ettefak gorí goillé aró bála no óibo né, hoibo ya. Ettefak, honó ettefak nái. Zattú gom lage, hítte ARSA-t goliba goi, suppur, suppur, suppur goliba goi, zattú gom lage, hítte ARSA support goriba de, héddur be, héçe amotte mila no forer. Tuáñra cít ke diya forer, cít ARSA-r modde furaiya. ARSA-t goli ore cít lo. Alok gori añárar fati, alok añárar fati, ibar modde tuáñr cít ín no. Cít no tuwaiyo gai. Cít sára goliba, héçe tuáñr hamor mazé, hamore, ARSA-r mazé tuñí zeddúr mehénot goriba, eddúr cít faiba de. Ji báiyain ókkol, ze mehénot goribo, híte cít faibo de. Tuáñr fati goriba de, ine honó cít nái. Foron mazé, añárattú foron siyasotor mazé ar kessú no lar. Foicá diba, rot diba, jan diba, mal diba. Héddur be. Ji báiyain ókkol, yián eddúr hálas goitte mone hoór báiyain ókkol, tuáñra sár me bála hóbor fúniba, incáalla azadir hóbor fúniba. Rohingyar azadir hóbor fúniba, Allar torfóttu añárattú zeddún Allaye kún saá bóle, zeddún kún diya foré, maa boin di félaiye. Ya deró aré sár me diya foribó. Dile ma ar azadi fade. Buijjó né báiyain ókkol, añára dua goró, fañs wokto nomás fori, azadir bura tuli félaibolla. Ar duniyar mazé lekáfora gorí félai, félai eró. Duniyar siyasot neire tamma ókkol añára cánti no dibo. Iín o neotte félai eró. Kiyólla bóle tuáñra só, Hamasor uzu só. Hamas kemana gorédde tolla duniya ya bori aiccé. Hamasor dec yián, Palestinian dec ekkán alok, tui state loiyóre ítara dec ekkán alok gorí diya foribó. Añára ítara dec bonibolla lakkén gorír. Foila Yasin Arafate eto bosór dóijje lakkén no goré, moredde, maredde, hétolla lakkén goríbo, hoddúa UN odde lakkén gorér ba. Dec buli hoiyóre. Buijjó né báiyain ókkol, Arkan óndil óibo de. Añárar báiyain de dua goríba, foicá do báiyain ókkol, ARSA-re bicí bicí gorí foicá do. Añí honó siyasot hotá no hoiyúm, nairó hotá no hoiyúm, báiyain ókkol, tuáñra ze zeddúrot asó, ze decót asó, e decór zimmadari mazé, ebbaire ebbaire hoó cúkkurbar din mocuwara gorí gorí foicá tuli do báiyain ókkol. Yián de koumor azadi. Ek lombor bidecót asé tará ek lombor foicá né, decór bútore asé de tará jane male diya foribó. Añárattú bidecóttu asé de foicá diyum, dua goijjum. Ze ore bicí bicí gorí foicá do. Bicí bicí gorí mehénot goró. Foicá bicí gorí di fariban. Koum azadi sailé ek lombor tuáñra foicá diya foribó. Dui lombor mehénot goró, zere tuáñra 10 gónta ham goijjó, ar 1 gónta ham goró, ARSA-lla. Buijjó né? Engori zulum gorí e mac ibá tiañ aró hom uçér. E mac ibá tiañ bicí uçón sa. Mac ibá furaiyé de, e mac ibá tiañ hom uçér. Saidde añárar maincé ya tiañ, mace tiañ hom der aró. Bicí diya foitto ere hom der. Buijjó né báiyain ókkol, tuáñra eddin afsús goríba. Añára ARSA-re tiañ ken no dilam. Matát mazé suar maribá eddin. Añár ekkán hók accíl, ín aññí ada kén no goillám. Héndilla thiañ dibálla din, tuáñra dibálla rastattú ene faibá din. Buijjó né? Gat fat diyóre tuáñrattú mujahidin thiañ dibálla, tuáñrattú pilin bára di di diya foribo ek thaim mazé. Tuáñra dibálla arzú gorí dun faibá. Yar dibar thaim aiccé di félo na.